Bagwi tinini bon khe chini 12 ghonta ni bagwi. Tamni bo dabi ni twi nokni bon? Chini dabi hinkhe to emno to ek number bwskang hinkhe chini Tipraland dabi. Haiphano tabuk je kendro sorkarni je naharmung bai je CAB bill no borok je pass khainai tongmani, abo belai kheno hamya, tamo hwnkha khe chini Tripura rajyo o je somoyo CAB bill ni kunu ullekh se kwrwi, je somoi kisti sajaya kho. Haiphano je somoyo 1949 15 October o chwng Bharat ha bai je merger agreement yagulo, je babe khe phatarni hani borok rokno je babe CAB bill je somoyo pass khaijakya, kok se achaiya, haiphano a somoini simi se Tripura rajyo borokno citizenship rwui tabuk sak jora se Tripura rajyo o chini obostha bo bahai choli tongo, abo to jotono sai mano. Chwng je somoyo 100 o chwng 99% tongmani, tak chini 15, 16% se tong sio Tripura rajyo o. Hwnkhe tabuk jeta tabuk kendro sorkarni je naharmung bai je CAB bill no jodi pass khlai rwkha hwnkhe chini Tripura rajyo o belai khe osubida wngnai, osubida mane chwng already o hani chwng bilupto wngnani thangwi tongo. Moni bagwi chwng tabuk sara Tripura basino chini dopharokno mwthangna bagwi, chini jatino mwthangna bagwi, chini je CAB bill no chwng kendro sorkarno bono chwng request khaina muchungo je CAB bill no chwng chalu khai rwkha hwnkha hwnkhe chini Tripura rajyo o chwng kuno bo dhormo birodhi ya, kuno jati birodhi ya, kintu jebabe je hare tabuk chini Tripura rajyo o charidik diye jebabe habwi tongo, obo hai kheno nini phatarni borok rok phaiwi chini oro hapkha hwnkhe, suru chwng tabuk je TTADC area o je sab chwng tak tongwi tongo, obo suru chini bilupto wngwi chwng emon somoi wngano chwng tongna suru jaga tongglak, mo hai khe phatarni hani borokno je citizenship rwnani bagwi je kendro sorkar bono rai namani abono khe chwng protibad khai chwng tini bono andolon khai. Obo khe sal bwswkni bagwi bon norokni o bon? Chini bo hwnkha hwnkhe 12 ghonta ni bagwi. Jodi 12 ghonta ni bisingo jodi chini bono kuno jawab maya hwnkhe chwng indefinite period phano chwng teibo andolon kotor khai chwng oboni protibad khainani bagwi chwng raji tongo. Bumung tamo? Brian Debbarma, ang Khumulwng Division ni Youth IPFT ni President. Dati dati khai batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eke chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eke chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. CAB bill batil khainai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. IPFT ni hojlai. Hojlai, hojlai. IPFT ni hojlai. Hojlai, hojlai. IPFT ni hojlai. Hojlai, hojlai. IPFT ni hojlai. Chini khorang no khna di. Khna di, khna di. Amit Shah chini khorang no khna di. Khna di, khna di.